Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд «Абон», студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Нӕ республикӕйы хъӕуты газӕй сифтонг кӕнын. Куыд цӕуы скъуыддзаггонд ацы фарст? Донецкая вратарница. Киноконцертон зал Чермены уагъд ӕрцыд ацы азы хуыздӕр цыбырметражон фильмы презентаци. Курдиаттӕ рабӕрӕг кӕнын. Нӕ республикӕмӕ фӕуазӕг сты журнал «Ногдзау» редакцийы кусджытӕ. Нӕ республикӕйы хъӕутӕ ӕрдзон газӕй сифтонг кӕнын. Ацы фарстыл ныхас рагӕй цӕуы, уымӕн ӕмӕ уый фадат ратдзӕнис хъӕууон цӕрджыты цардуагон уавӕртӕ фӕрогдӕр кӕнынӕн. Фӕлӕ, хъыгагӕн, ацы фӕдыздӕхӕны нырма нӕй ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ. Цы у йӕ аххосаг? Фарст рафӕлгъауынмӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин йӕ къух бафыста гом акционерон ӕхсӕнад «Газпром» Южная Осетия-йы дарддӕры архайд, акциты ауӕй кӕнын ӕмӕ балхӕныны уагӕвӕрды фӕдыл Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хицауадты хсӕн бафысгӕ бадзырд сратификаци кӕныны фӕдыл закъоныл. Бадзырдмӕ гӕсгӕ, нӕ акцитӕ раттыны ныхмӕ, кӕцытӕ сты 2,5%, «Газпром» хӕсджын у, цӕмӕй рахицӕн кӕна инвестицитӕ газы хызӕгтӕ саразыны тыххӕй 2 миллиард сомы. Нӕ бӕстӕйы ӕрдзон газӕй Уӕрӕсе ифтонг кӕнын райдыдта 2009 азы. Дзуарыхъӕу Цхинвал газуадзӕн арӕзт куы ӕрцыд, уый фӕстӕ. Уӕдӕй кӕд 9 азы рацыд, уӕддӕр Цхинвалӕй дарддӕр республикӕйы районтӕ ӕрдзон газӕй ифтонг нӕма ӕрцыдысты. Абон газуадзӕныл цы уӕз цӕуы, уый 15 процентӕй фылдӕр нӕу. Ацы хъуыддаг та фадат нӕ дӕтты, Газпром йӕ арӕзтадыл цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ бахардз кодта, уыдон райсынӕн. Республикӕйы районты ӕрдзон газӕй сифтонг кӕныны фӕдыл бадзырд ӕххӕст куы ӕрцӕуа, уӕд йӕ гуырахст фӕфылдӕр уыдзӕн 75 проценты онг. Ома абонимӕ абаргӕйӕ газы бӕрц фӕфылдӕр уыдзӕн фондз хатты. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ нӕ республикӕйы хицауад 2015 азы кӕй сфидар кодта, районты ӕрдзон газӕй сифтонг кӕныны фӕдыл Газпром цы генералон схемӕ сарӕзта, уый. Бадзырдмӕ гӕсгӕ ӕрдзон газӕй ифтонг ӕрцӕудзысты 190 хъӕуы. Ацы хъуыддаг та фадат ратдзӕн хъӕуты адӕмы царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Ӕрдзон газӕй сифтонг кӕныны проект хъуамӕ реализаци ӕрцӕуа 2025 азмӕ. Фыццаг рады уал ӕрывналдзысты проектон куыстытӕм. Ӕдӕппӕт та ацы проект Газпромӕн слӕудзӕн 2 миллиард сомӕй фылдӕр. Тедеты Роза, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Хъарм ахаст ӕмӕ ӕмбӕлон ӕххуысӕй рынчынтӕ баззадысты райгондӕй. Сӕкӕрнизы ныхмӕ тохы ӕппӕтдунеон боны цытӕн акци дарддӕргонд цӕуы Дзауы районы. Дохтыртӕ рынчынтӕн кӕнынц ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕххуыс. Парти «Иугонд Ирыстон» ӕххуысӕй сын самал кодтой сӕрмагонд хӕринӕгтӕ ӕмӕ медикаменттӕ. Акцийы хайадисджыты хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Ӕххуысхъуаг адӕмӕй иунӕг дӕр ӕнӕхъусдардӕй нӕ баззайдзӕн. Ацы дзырдтӕ фыццаджыдӕр хауынц нӕ республикӕйы дӕрддаг хъӕуты цӕрджытӕм. Ахӕм у йӕ нысан, сӕкӕрнизы ныхмӕ тохы ӕппӕтдунеон бонмӕ кӕй ӕрӕмных кодтой, уыцы акцийӕн. Ацы бонты диабет кӕмӕн ис, уыдонӕн ӕнӕаргъӕй дохтыртӕ уадзынц консультацитӕ ӕмӕ ма сын дӕттынц лӕвӕрттӕ дӕр. Ацы акци парти «Иугонд Ирыстоны» ӕххуысӕй сорганизаци кодтой нӕ республикӕйы сӕйраг эндокринолог Быценты Индира ӕмӕ парламенты сӕрдар ӕххуысгӕнӕг Гӕбӕраты Инара. Знон ахӕм акци уыд Знауыры районы ӕмӕ абон та Дзауы районы адӕмӕн. Ам сӕкӕрнизӕй хъӕрзы 45 адӕймаджы. Рынчынтӕн Быценты Индира радта ӕнӕмӕнг ӕххӕст кӕнын кӕй хъӕуы, уыцы амындтытӕ ӕмӕ консультацитӕ. Рафыста сын, цы хостӕ сӕ хъӕуы, уыдон. Хостӕ дӕр афоныл исынц, фӕлӕ мӕнӕ абон цы акци ӕрцыдис, уый дӕр хорз хъуыддаг у. Федта сӕ дохтыр, эндокринолог Быценты Индира Иваны чызг, рафыста ма сын, цы ма сӕ хъӕуы витийӕ, ахӕм хостӕ, сбарста сын сӕ сӕкӕр, федта сӕ ӕмӕ бузныг уыцы акцийы тыххӕй, абон кӕй ӕрбацыдысты ӕмӕ кӕй федтой рынчынты. Уый нысан кӕны ӕмӕ уӕлдай хъусдард цӕуы ацы рынчынтӕм. Сӕкӕрнизӕй рынчынтӕн парти самал кодта сӕрмагонд хӕринӕгтӕ ӕмӕ медикаменттӕ. Эндокринолог Быценты Индира медицинон хо ӕмӕ парламенты сӕрдары ӕххуысгӕнӕгимӕ зилынц республикӕйы районтыл ӕмӕ бӕрӕг кӕнынц, диабет кӕмӕн ис, уыдон ӕнӕниздзинад. Йӕ бон цӕуын кӕмӕн нӕу, уыдонмӕ та бацыдысты хӕдзӕрттӕм, цыфӕнды дӕрддзӕф хъӕу ма цӕрой, уӕддӕр. Цхуырбаты Владимирӕн тынг ӕхсызгон уыд уазджыты ӕрбацыд. Ахӕм хъусдард ӕм кӕд уыд, уый хъуыды дӕр нӕ кӕны. Лӕмбынӕг консультаци, хостӕ баивын ӕмӕ рынчындонмӕ арвитын ӕппӕт адон уый райста республикӕйы сӕйраг эндокринологӕй. Ӕнӕнизон хъахъхъӕнады ӕппӕтдунеон организацийы бӕлвырдгӕнӕнтӕм гӕсгӕ, сӕкӕрниз у, сахъатдзинад ӕмӕ мӕлӕтмӕ чи кӕны, уыцы ӕртӕ карздӕр низтӕй сӕ иу. Ахӕм рынчынтӕм хъӕуы сӕрмагонд хъусдард здахын. Ныртӕккӕ нӕ республикӕйы уыдон нымӕц у 2000 адӕймагӕй фылдӕр. Акцент ӕвӕрӕм районтыл, отдаленный районтыл, уымӕн ӕмӕ даже дыууӕ сӕрак куы уӕддӕр махӕн уыдон тыхджын ахсджиаг сты адӕм, уымӕн ӕмӕ кӕд мах журӕм возрождение селотыл нӕ хъӕутыл, уӕд мах хъуамӕ фӕкӕсӕм в первую очередь сын хъуамӕ фӕкӕсӕм сӕ здоровьемӕ, в первую очередь хъуамӕ саразӕм мах афтӕмӕ, кӕд истӕуыл тыхсынц сӕ низы фӕдыл, уӕд сын хъуамӕ баххуыс кӕнӕм. Помимо того, что сӕвӕмӕ сын проверка аразӕм, выявляем другие заболевания тоже, конечно, мах обязательном порядке фехъусын кӕнджыстӕм, мӕнӕ Индира Ивановна записывает все, мӕ фехъусын кӕнджыстӕм иннӕ дохтыртӕн дӕр, цӕмӕй стӕй дыккаг хатт куы ссӕуӕм, уӕд нӕ мӕнгӕй уыдон дӕр немӕ кӕнӕм. Дзауы районы рынчынтӕ се ппӕт дӕр ӕрбацыдысты дохтырмӕ ӕмӕ ахӕм хъарм ахастӕй ӕмӕ ӕмбӕлон ӕххуысӕй уыдон баззадысты райгондӕй. Чидӕриддӕр нӕм абон ӕрбацыди, мӕ нын ӕнӕниздзинад бабӕрӕг кодта, уыдонӕн стыр бузныг зӕгъын Дзауы районы адӕмы номӕй. Стыр бузныг. Ахӕм хъуыддаг нӕм нырма никуы уыди. Акция йе бахаудтан фыццаг хатт. Ӕмӕ просто мӕ бон журын дӕр нал афтӕ большой ма ноджы подарок дӕр ахӕм дзӕбӕх тёплый консультация, бесплатно, ganz алцы дӕр. Дысон ӕм телевизоры дӕр кастӕн, мӕ базыдтон, кӕй раджы ӕрцыдис ацы акция. Партияйы Тадтаевы фӕрцы, йӕ ӕмбӕлтты фӕрцы ма мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын, ахӕм ӕххуыс кӕй ис ацы низмӕ. Хорошо меня приняли, дай Бог им здоровья. Спасибо вот за эту акцию. Что сказать, я не знаю. Я так благодарна. Я вышла вот с благодарностью. Спасибо всем девочкам. Бирӕтӕ сӕхӕдӕг ӕрбацыдысты рынчындонмӕ, кӕд сын цӕуын зын уыд, уӕддӕр. Ахӕмтӕн сӕ сӕкӕры бӕрц барстой комкоммӕ дӕр машинӕты. Стыр бузныг, кӕй нӕ рох кӕнут. Акци дарддӕр цӕудзӕн республикӕйы иннӕ районты дӕр. Сом 14 ноябры та уагъд цӕудзӕн Цхинвалы ӕмӕ алкӕмӕн дӕр йӕ бон уыдзӕн дохтырмӕ ӕрбацӕуын, ӕнӕаргъӕй сӕ сӕкӕр цас у, уый сбарын ӕмӕ сӕ басгарын. Рынчынтӕ се ппӕтӕн дӕр лӕвӕрд ӕрцӕудзысты сӕрмагонд диабетикон продукттӕ. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Объекты арӕзтад хъуамӕ фӕуа азы кӕронмӕ. Ахӕм хӕслӕвӕрд нӕ республикӕйы къухдариуӕгад радта подрядон организацийӕн, кӕцы ныртӕккӕ кусы вокзалгӕрон уынджы сывӕллӕтты цӕхӕрадоны арӕзтадыл. Кусджытӕ ифтонг сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытӕй ӕмӕ сын абон саразын цы бантыст, уый бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Вокзалгӕрон уынджы сывӕллӕтты цӕхӕрадоны арӕзтад цӕуы графикмӕ гӕсгӕ ӕмӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр конд цӕуынц афоныл. Аразджытӕ ифтонг сты ӕппӕт арӕзтадон ӕрмӕджытӕй. Афоныл сын хицӕн цӕуынц финансон фӕрӕзтӕ дӕр. Ӕмӕ ныртӕккӕ фӕуд кӕнынц систӕ сӕрдӕн куыстытӕ. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ ацы скъолайы агъоммӕ уагдон арӕзт кӕй цӕуы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Бӕстыхаймӕ ӕрывнӕлдтам 6 мӕйы размӕ. Йӕ бынат уыди зӕронд арӕзтад, зӕронд сывӕллӕтты цӕхӕрадон. Уый ныппырх кодтам, йӕ мусор ын аластам ӕмӕ дзы нӕуӕг райдыдтам аразын. Ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй мӕйы кӕронмӕ нӕ куыстытӕ кӕронмӕ бакӕнӕм. Абон-абоны дзы кусӕм, мидӕгӕй дзы кусӕм, плиткӕ вӕрӕм, малярка аразӕм, йӕ светильниктӕ йын ӕвӕрӕм. Бӕстыхайы арӕзтад райдыдта ӕрдӕг азы размӕ ӕмӕ нывӕзтмӕ гӕсгӕ хъуамӕ арӕзт фӕуыдаид 2 азмӕ. Фӕлӕ горӕты иннӕ сабидӕтты бирӕ сывӕллӕттӕ кӕй ис, уый хынцгӕйӕ республикӕйы къухдариуӕгад бахӕс кодта подрядон организацийӕн, цӕмӕй объекты арӕзтад фӕуой ацы азы фӕудмӕ. Аразджытӕн ныфс ӕвӕрынц, куыд ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕуыдзысты ӕмгъуыдӕй раздӕр. Алфамбылай дӕр уже у практически арӕзт. Мӕнӕ ерын рывнӕлдтам, фӕнды нӕ, цӕмӕй асфальт сывӕрӕм. Асфальты фӕстӕ уже тия йос куыстнали. Я трансформатор сӕвӕрдтам, исын йӕхи генератор, йӕхи котельня ӕмӕ дзуапп дӕтдзӕни нырыккон домӕнтӕм. Ноджы ма кусӕм мӕнӕ фасадыл йӕ плиткӕйӕн, уымӕн дӕр фӕуд кӕнӕм 11 бонмӕ. В общем, нӕ фӕнды, цӕмӕй мӕйы кӕронмӕ иу дӕр нӕ куыстытӕ кӕронмӕ бакӕнӕм. Цӕмӕй кусджытӕн ӕнцондӕр уа ӕмӕ кусгӕ рӕстӕг дзӕгъӕлы ма сафой, уый тыххӕй арӕзтадон фирмӕ сорганизаци кодта уыдон бон ӕртӕ хатты хӕлцӕй ифтонг кӕнын. Бӕстыхайы арӕзтадон куыстытӕ хӕсгӕнӕг подрядон организаци Бадома сывӕллӕтты ахӕм бӕстыхай сарӕзта Дменисы хъӕуы дӕр. Нӕ горӕты ацы районы бирӕ цӕрӕн хӕдзӕрттӕ ис ӕмӕ ацы сабидон бирӕбӕрцӕй фӕрогдӕр кӕндзӕн ныййарджыты къух, аннӕмӕй та расӕрибар кӕндзӕн иннӕ сывӕллӕтты цӕхӕрадӕтты уавӕр. Бӕстыхайы арӕзт цӕуы 100 сывӕллонӕн. Тыбылты Эльвира, Куыдзыттаты Сӕрмӕт, Хоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Зӕронд цӕджындзтӕ ивд цӕуынц ногтӕй. Ахӕм куыстытӕ конд цӕуынц ӕрмӕст горӕты нӕ, фӕлӕ нӕ республикӕйы районты дӕр. Специалисттӕ ифтонг сты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникӕйӕ ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, куыстытӕ кӕй фӕуыдзысты афоныл. Нӕ горӕты 2011-ӕм азты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты электроэнергийы зӕронд хызӕгты раивыны фӕдыл куыст кӕронмӕ бахӕццӕ. Хызӕгтӕ цы рӕтты раивтой, уым ӕвӕрд ӕрцыдысты ног цӕджындзтӕ ӕмӕ сыл айтыгътой телтӕ. Городы баивтой 3,5 километр воздушной линии, 10-киловольтной линии. Дубовый роща шестой фидер. Ма Бамысӕрмӕ 14 фидеры баивтой. Иуимӕ 3,5 километра. Ног опората ныссагътам, ног телтӕ, уже изолированный телтӕ сарӕзтам. Ну, фӕстаг рӕстӕджы алчидӕр куыд хуыздӕр кӕны, ӕмӕ изолированный телтӕ ерын рӕстӕджы новшество, афтӕ схондзыстӕм. Махмӕ йӕ новшество, но уый та уже рагӕй цӕуы, ӕнӕхъӕн дунейы хсӕн. Электроэнергийы хызӕгтӕ раивыны куыстытӕ цӕуынц нӕ республикӕйы районты дӕр. Паддзахадон унитарон куыстуат «Энергоресурсы» нын куыд загътой, афтӕмӕй уыдонмӕ ис ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникӕ ӕмӕ фаг кусӕгдых, ӕмӕ рӕстӕгыл сыххӕст кӕндзысты сӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Районты сарӕзтой Квайсийский участок ЖАУ 10-киловольтный, Квайсай 6-киловольтный линии сарӕзтой. Трансформатортӕ баивтам сӕ фылдӕр, ну, иу-иумӕ уыдысты авд. Ног БКТП-тӕ сӕвӕрдтам. Уымӕн баззади вӕринаг. Ленингоры районы архайынц, Мамазауы районы четыртыл архайдзыстӕм. Уыцы куыстытӕ сарӕзтам, ма араздзыстӕм нырма. Ацы мӕй хъуамӕ сӕ фӕуӕм. Бедойты Руслан банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ республикӕйы электрохызӕгты модернизацийы фӕдыл программӕйы фӕлгӕтты сӕйраг куыстытӕ ныридӕгӕн сыххӕст кодтой. Фидӕн азы программӕ ӕнӕхъӕнӕй арӕзт фӕуыдзӕн. Уый та нысан кӕны, зӕронд электрон телтӕ кӕй раивдзысты ногӕй, ӕмӕ не мбӕстӕгтӕ ӕнӕкъуыхцыйӕ ифтонг кӕй цӕудзысты электроны тыххӕй. Коцты Зӕринӕ, Хъоцыты Александр, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Ис сын хорз автопарк ӕмӕ фӕлтӕрд ахуыргӕнджытӕ. Паддзахадон университеты бындурыл автоскъолайы куысты сӕйраг нысан у фидӕны шофыртӕ хорз бацӕттӕ кӕнын. Студенттӕ фыццаг сахуыр кӕнынц теори, стӕй та сӕ зонындзинӕдтӕ бафидар кӕнынц практикон ӕгъдауӕй. Зӕгъӕн ис, 5 азы дӕргъы автоскъола кӕй бацӕттӕ кодта бирӕ хорз шофырты. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты бындурыл ныр фӕндзӕм аз кусы автоскъола. Ам ахуыр ӕмӕ цӕттӕ кӕнынц фидӕны шофырты, кӕцытӕ хӕсджын сты ахуыры ӕнӕмӕнгхъӕуӕг курсытӕ рацӕуын. Автоскъолайы сахуыр кӕнын у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг домӕн, цӕмӕй райсай автомашинӕ скъӕрыны бартӕ. Ацы домӕн фыст ис законы дӕр. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ цалдӕр азы размӕ ахӕм уавӕртӕ нӕ уыд, кӕй фӕндыд, уыдон се ппӕт дӕр сахуыр кӕнын. Уымӕн ӕмӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады дӕлбар автоскъолайӕн нӕ уыд ӕмбӕлон материалон-техникон базӕ. Ныр нӕ паддзахадон университеты бындурыл архайӕг автоскъолайӕн ис хорз автопарк ӕмӕ фӕлтӕрд ахуыргӕнджытӕ. Мы сделали материально-техническую базу такую, что, наверное, на Северном Кавказе одна из лучших. Мы закупили автотренажеры, 2 автотренажера, где мы обучаем учащихся. Они очень дорогостоящие, одна стоит, по-моему, где-то 600 тысяч. Когда мы перешли сюда, у нас было 2 водителя, деловоды и 1 преподаватель. Сейчас у нас работает 19 человек. Значит, у нас 10 машин, автомобилей. Плюс автобус для категории, плюс газель для категории С тоже обучаем. Автоскъола архайын куы райдыдта, уӕд ам ахуыр кӕнын кӕй фӕндыд, уыдон нымӕц уыд бирӕ. Ӕмӕ-иу сӕ бахъуыд рады лӕууын. Автопарк ӕмӕ персонал фӕфылдӕр кӕныны фӕстӕ ацы проблемӕ аиуварсгонд ӕрцыд. Ныр уыцы иу рӕстӕджы ам ахуыр кӕны цыппар къорды, ӕмӕ алкӕцыйы дӕр ис фӕйнӕ 30 адӕймаджы. В прошлом году мы выпустили, в прошлом году, в 2017 году, 19 групп. Это 570 человек. И в этом году тоже выпустим то же самое, 570 человек. В очереди уже такого наплыва нет. Уже. Мы с этой задачей справились, с очередностью справились. Классы нам дали целое крыло именно для автошколы. Создали автодром. Ну, все необходимое, что надо для обучения водителей категории Б и С, у нас есть. Автоскъолайы студенттӕ фыццаг сахуыр кӕнынц теори, стӕй та зонындзинӕдтӕ бафидар кӕнынц практикӕйӕ. Уый тыххӕй самал кодтой дыууӕ тренажеры ӕмӕ сӕ кӕрты та сарӕзтой сӕрмагонд ахуыргӕнӕн автодром. Афтӕмӕй фидӕны шофыртӕ фыццаг уроктӕ райсынц ам. Ахсджиаг у ӕрмӕст машинӕ скъӕрын нӕ, фӕлӕ ма фӕндаджы змӕлды фӕткойтӕ базонын дӕр. Ӕдасдзинад та бахъахъхъӕнӕн нӕй, ацы уагӕвӕрдтӕ, домӕнтӕ ӕмӕ нысӕнттӕ куыннӕ зонай, уӕд. Для меня главная цель – это чтобы дать все то, что положенное по программе, довести до каждого ученика, чтобы они это все претворили в жизнь. Потому что самое главное – это не то, что управлять автомобилем, но и знать правила дорожного движения. Так как без знания правил дорожного движения, это уже считается не водителем. Автоскъолайы ахуыргӕнджытӕ куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ сӕ куысты сӕйраг нысан у ахуыргӕнинӕгты фидӕны шофырты хорз бацӕттӕ кӕнын. Иуыл ахсджиагдӕр та у, цӕмӕй шофыртӕ сӕхӕдӕг ӕмбарой ӕмӕ сӕ рох ма уа. Рулы фӕстӕ бадгӕйӕ уыдон кӕй хӕссынц стыр бӕрндзинад, ӕрмӕст сӕхи тыххӕй нӕ, фӕлӕ ма сӕ алыварс чи ис, уыдон тыххӕй дӕр. Тедеты Роза, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Куыст цӕуы нуазыны дон рауадзыныл, арӕзт цӕуы хид дӕр. Ӕппӕт ацы куыстытӕ конд цӕуынц Дзауы районы. Ам бынӕттон администрацийы ӕххуысӕй иуварс цӕуынц хъӕууон цӕрджыты цардуагон проблемӕтӕ. Дзауы районы Гуфтайы хъӕуы 14 хӕдзармӕ районы администрацийы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджытӕ бауагътой нуазыны дон. Цӕрджытӕ нуазыны доны цухдзинады фӕдыл зындзинӕдтӕ ӕвзӕрстой рагӕй. Сӕ проблемӕйы фӕдыл бахатыдысты Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Магкоты Уырызмӕгмӕ. Ныр уавӕр фӕивта. Районы администрацийы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады сӕргълӕууӕг Цыхуырбаты Тамерлан нын куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ цӕрджытӕ нал тыхстысты. Я протяженностью 400 метров. 120 метров Цыхуырбаты Тамерлан ма нын куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ ма районы администрацийы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджытӕ цалцӕг кӕнынц Моргойы хъӕуы хид дӕр. Хид иу кӕны Жрия, Морго ӕмӕ Къуылыхты хъӕутӕ, фӕлӕ йыл ӕдасӕй ацӕуӕн нӕй автотранспортӕн. Текущий ремонт моста в селении Морго, который сейчас, в ближайшие дни, пока позволяют погодные условия, работы должны завершиться через пару дней. По линии водопровода у нас идет текущая работа в селении Гуфта. Как вы сейчас видите, работы тоже закончатся в течение пару дней. Пока погодные условия позволяют, у нас усиленно идет работа в этом направлении. Цыхуырбаты Тамерлан ма куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕуыдзысты ӕввахс рӕстӕджы. Кокойты Анжела, Тедеты Лиана, Бедеты Лариса, информацион рауагъд «Абон». Дунемӕ раст информаци фӕхӕццӕ кӕнын. Уый нысанӕн режиссер Наталья Батраевайы хъӕппӕрисӕй ист ӕрцыд цыбырметражон фильм «Донецкая вратарница». Ӕмӕ йын абон паддзахадон киноконцертон зал Чермены уыд презентаци. Ӕрӕмбырдуӕвджыты хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. «Донецкая вратарница» ацы азы ссис иууыл хуыздӕр цыбырметражон фильм документалон кинойы фестиваль «Россия-йы». Кинолентӕ ӕвдыст цӕуы ӕнӕстандартон цӕстӕнгас Донбассы цӕуӕг хӕстмӕ ӕмӕ ист ӕрцыд ӕнӕнхъӕлӕджы хӕсты цӕхӕры чи бахауд, ахӕм адӕймаджы хъуыдытӕ ӕмӕ ӕнкъарӕнтыл. Наталья Батраева махӕн зындгонд у куыд документалон публицистон фотоальбом «Южная Осетия. Взгляд изнутри»-йы автор, афтӕ. Чиныг фыст ӕрцыд 2010 азы хӕст чи бавзӕрста, уыцы адӕмы хъысмӕты фӕдыл. Фильмы режиссер банысан кодта, зӕгъгӕ, Донецкы Донецкы ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕты цӕрджытӕ дӕр ӕвзарынц, 2010 азы ирон адӕм цы бавзӕрстой, уыдӕттӕ. Я ходила по улицам, я не была здесь 5 лет, и я просто вот наслаждалась, наслаждалась тем покоем, совершенно другой изменившейся атмосферой, то есть все-таки пришел мир. И если не знать, то можно никогда не догадаться, что всего 10 лет назад здесь была страшная война. Я привезла этот фильм сюда раньше, чем привезла, повезу его в Донецк, потому что я точно знаю, что вы это те люди, которые поймете, о чем идет речь, в отличие от нас, россиян. К счастью, наверное, мы пока этого не пережили, и для многих это кажется совершенно каким-то иллюзорным возможным завтра, и люди не верят, что в один момент может все измениться, что надо жить с напряжением и что это все ближе и ближе подступает к нам. Ӕртӕ азы цы кинофильм истой, уым дзырд цӕуы дыууӕ сылгоймаджы тыххӕй, сӕ хъысмӕтыл. Хӕст уыдоны рыййӕфта моладзандоны, кӕцы ис фронты раззаг хаххыл, Донецкы аэропортмӕ ӕввахс. Уыдон дзурынц сӕ ӕнкъарӕнтыл, тыхсынц ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы рцӕуынц иумиаг хъуыдымӕ. Не мбӕстӕгтӕй ацы фильм чи федта, уыдонӕн арф сӕ зӕрдӕтӕм айстой йӕ хъуыды ӕмӕ мидис, уымӕн ӕмӕ нӕхӕдӕг дӕр рацыдыстӕм ахӕм зын фӕндӕгтыл. Я хочу пожелать в ее творческой жизни фильмов много, но чтобы они были уже о мире, о добре. А тому народу, это те, кто живет на Донбассе, я молю Бога. И пусть Господь услышит наши с вами молитвы. А Господь услышит, потому что мы люди, прошедшие войну, мы люди, потерявшие кого-то. Пусть будет мир, пусть воцарится мир во всем мире. И пусть все поймут, что хрупкий мой мир легко разрушить и очень тяжело восстановить. Наталья Ботраева куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ фильмы сӕйраг нысан у, цӕмӕй раст информаци фӕхӕццӕ уа Уӕрӕсейӕн ӕддӕмӕ дӕр ӕмӕ дунейы адӕм базоной, ацы дыууӕ республикӕйы цы цаутӕ цӕуы, уыдон тыххӕй. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд Абон. Хӕрзчысылӕй курдиат раргом кӕныны хъуыддаджы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у иронау фыссын, банысан кодта сывӕллӕтты иунӕг журнал «Ногдзау-ы» сӕйраг редактор. Уый нысанӕн ацы журналы редакцийы минӕвӕрттӕ фӕуазӕг сты гимнази Альбион-мӕ, цӕмӕй ӕнгомдӕр базонгӕ уой курдиатджын сывӕллӕттимӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм фембӕлдтытӕ уагъд цӕудзысты иннӕ ахуырадон уагдӕтты ахуырдзаутимӕ дӕр. Сывӕллӕтты журнал «Ногдзау» редакцийы кусджытӕ абон ӕрцыдысты Хуссар Ирыстонмӕ, цӕмӕй сӕ журналӕн ссарой ӕвзонг автортӕ. Уыдон сымбӕлдысты гимнази Альбион ахуыргӕнинӕгтимӕ. Журналы уадзӕг редактор Сӕлбиты Диана сывӕллӕттӕн лӕмбынӕгӕй ӕрдзырдта журналы фыццаг номыры рацыды истори, ахуырадонмӕ хиирхӕфсӕн рубрикӕты фӕдыл, кӕцытӕй хъӕзныг у журнал. Фембӕлды рӕстӕджы ахуыргӕнинӕгтӕ равдыстой мадӕлон ӕвзаджы хорз зонындзинӕдтӕ, райзӕрдӕйӕ кастысты Хетӕгкаты Къостайы фыст ӕмдзӕвгӕтӕ. Уый фӕстӕ уазджытӕ сывӕллӕттӕн радтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Сӕлбиты Диана нӕ республикӕмӕ ӕрцыд фыццаг хатт ӕмӕ йыл нӕ бӕсты, стӕй сывӕллӕттимӕ фембӕлд ныууагътой стыр тӕлмӕнтӕ. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы ӕрцыд у сӕ фыццаг къахдзӕф ӕмкуысткӕнынады фӕндагыл. Мах тынг фӕнды, цӕмӕй Цӕгат Ирыстоны сывӕллӕттӕ йыл куыд архайынц, афтӕ йыл архайой Хуссар Ирыстоны сывӕллӕттӕ дӕр. Афтӕ фӕзӕгъынц, ома, дам, сывӕллон хъуамӕ курдиатджындӕрыл ахуыр кӕна, нӕ. Фӕлӕ уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ абон сывӕллонӕн зӕрдиагдӕр уыдзӕн, йӕхи кары сывӕллоны сфӕлдыстадимӕ куы базонгӕ уа ӕмӕ уый йӕ фылдӕр разӕнгард кӕндзӕн фыссын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм сывӕллӕттӕ дӕр и, ӕмӕ ӕфсӕрмы фӕкӕнынц, нӕ фӕзӕгъынц, ома ӕз фысгӕ кӕнын, зонын. Фӕлӕ мах тынг фӕнды, цӕмӕй уыцы куырдиӕттӕ гом кӕнӕм. Журнал «Ногдзауӕн» ис электронон верси дӕр ӕмӕ ӕрмӕджытӕ мыхуыр цӕуынц журналы сайтыл. Сывӕллӕтты журналы сӕйраг редактор Томайты Сергей йӕ интервьюйы банысан кодта, зӕгъгӕ, кӕд раздӕр журналы мыхуыр цыдысты зындгонд поэттӕ ӕмӕ фысджыты уацмыстӕ, ирон ӕвзагмӕ тӕлмац цыдысты уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг классиктӕ, ӕрмӕджытӕ сӕйраджыдӕр уыдысты Ирыстоны истори ӕмӕ культурӕйы фӕдыл, уӕд ныр та сӕ разы сӕвӕрдтой хӕс, цӕмӕй мыхуыр кӕной, ахуыргӕнинӕгтӕ сӕхӕдӕг цы ӕрмӕджытӕ ныффыссой, уыдон. Ӕнӕмӕнгӕй ӕххуыс хъӕуы сывӕллӕтты курдиат хӕрзчысылӕй райгом кӕнынӕн ӕмӕ ацы хъуыддаджы ӕнӕдызӕрдыгӕй сӕйрагдӕр у иронау дзурын ӕмӕ фыссын. К сожалению, такая ситуация сегодня, что вот старшее поколение наших известных писателей, поэтов уже оно уходит, и на смену нету сейчас даже среднего поколения нормальных писателей, поэтов, потому что, ну, как-то вот упустили свое время и не воспитали. И сейчас нам, чтобы совсем не потерять наш язык, нашу культуру, да, я как литературную, надо обязательно вот сейчас молодых вот, молодое поколение как-то вот организовывать и воспитывать, чтобы они тянулись, чтобы у них был стимул. Благодаря поддержке президенту республики Бибилову Анатолию Ильичу и министру образования Наталье Гасиевой, мы вот сейчас находимся как раз с визитом с тем, чтобы презентовать наш журнал для детей Южной Осетии. Уазджыты абон ӕрцыд нысан у курдиатджын сывӕллӕттӕ бацагурын ӕмӕ семӕ ӕввахсдӕр базонгӕ уӕвын. Ахӕм фембӕлдтытӕ мах дӕр цӕудзысты республикӕйы ӕндӕр ахуырадон уагдӕтты дӕр ӕмӕ журнал «Ногдзау» редколлеги куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ уагъд цӕудзысты арӕхдӕр ӕмӕ суыдзысты традицион. Гӕнӕн ис ӕмӕ ацы залы бады фидӕны Къоста ӕмӕ мах хӕсджын стӕм, цӕмӕй ӕнӕмӕнгӕй дӕр раргом кӕнӕм уыцы курдиат, банысан кодта Томайты Сергей. Хуссар Ирыстоны сывӕллӕттӕн фадат фӕзынд сывӕллӕтты иунӕг журнал «Ногдзау»-мӕ сӕрмӕджытӕ ӕрвитынӕн. Ӕмдзӕвгӕтӕ, радзырдтӕ, уыдон ӕнӕмӕнгдӕр фендзӕн журналкӕсӕг. Ӕрвитдзардӕм ӕмдзӕвгӕтӕ. Ӕз уарзын ӕмдзӕвгӕтӕ мӕ ӕрвитдзӕн ме мдзӕвгӕтӕ ацы дзӕбӕх чиныгмӕ «Ногдзау». Уымӕй уӕлдай ма сывӕллӕттӕн фадат фӕзынд журнал «Ногдзау» рафыссынӕн дӕр. Уый цӕуы 2 мӕйы иу хатт. Ӕрдӕгазмӕ рафыссыны аргъ у 210 сомы. Журнал исын кӕй фӕнды, уыдонӕн ӕй фӕнд кӕнынц скъолатӕм ласын. Если родитель не захочет, чтобы ребенок почитал этот журнал, если ему самому не понравится, то он вряд ли это возьмет и подпишет ребенка. Поэтому у нас такой прицел, скажем так, на патриотичного такого воспитанного родителя. Журналы редакцийы кусджытӕ нӕ республикӕйы сывӕллӕттимӕ сӕ хӕлардзинад адарддӕр кӕндзысты фембӕлдтытӕ ӕмӕ конкурсты хайадистыты хуызы. Томайты Сергейы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕм ис бирӕ фӕндтӕ ӕмӕ сӕ ныр кусын хъӕуы уыдон сӕххӕст кӕныныл. Мы сейчас решили такую политику, что раз мы один народ, раз у нас один язык, должны быть и общие у нас, ну, общие у нас ценности, должен быть обязательно общий журнал, общие средства массовой информации. И для этого, конечно, особенно с молодого поколения надо воспитывать детей в одном духе, чтобы вот как сейчас возникает ситуация, когда, скажем так, на севере говорят, вот, допустим, какие-то правила написания осетинского языка вот так, на юге вот так, там еще где-то уже кто-то придумывает свои, чтобы этого не было, чтобы мы даже вот наш язык развивался в одном направлении. Журнал «Ногдзау» цӕуы 1937 азӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ ныры рӕстӕджы Ирыстоны дыууӕ хайы сывӕллӕттӕн дӕр у иунӕг журнал. Козаты Дзерассӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 14 ноябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6, ӕхсӕвы 4 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8, ӕхсӕвы 3 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 4 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 3 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзат хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.